Kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Ki te felāveʻi talanoa ʻa tātou ki te felianima ʻaenī ʻaho 31 ʻo Malesio. ʻE hoko atu ai pē tatatou palalau ʻo ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te fafine, te maʻuhiga ʻo te faʻē, kae tāfito pē leva ia te talanoaʻi ʻo nātou ʻaenī ʻe kua nātou nofo ʻi ʻonatou loto fale ʻo tauhi ki ʻanatou ʻu mātuʻa kua tākoto, mahaki, pe kua nofo ʻi te vaega ʻo te kau vaivai. ʻAenī neʻe au fakaafe mai ai ʻi te afiafi ʻaenī ia te potu ʻaenī ʻo Malia Lupe Talbon, mai te kolo ʻaenī ko Matāʻutu, ʻo feiā pē ki te tehina ʻaenī ko Velonika Mailehako, mai te kolo ʻaenī ʻo Lavegahau. Kae ʻi muʻa ʻaenā tatatou palalau pea mo te tau tehina ʻaenī, ʻe au fakaafe atu koutou ke tou fakatahi pē muʻa ki te kolo ʻaē pē ʻaenī ʻo Lavegahau, kolo ʻaenī ʻo Velonika, ki te tamai ʻaenī ko Taʻofi Vehika, ke ina tuku mai ai pē tana ia maʻu ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu aga fakafenua ʻaenī ʻa tātou. Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. Ko te kumi logo ʻa tātou ʻi tatatou maʻuli fakafenua pe ko te ʻu aga fakafenua ʻa tātou, ʻe tou fakatahi leva ʻi te vāhaʻa ʻaenī ʻi te ʻapi ʻaenī ko Haʻaleleka, ʻapi ʻaia ʻo te tamai ʻaenī ko Taʻofifenua Vehika. Kumi pē ia te ʻaluʻaga pea mo tana taʻofi mo tana manatu ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu faʻahiga tauhi ʻo te ʻu aga fakafenua ʻaenī ʻa tātou, he mole pē tonu ia ki te tauhi matuʻa. Taʻofifenua Vehika, ʻuluaki pē au fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli mo tau kātaki, pea mo tau tali lelei ia foki ia te fagona kua kaku mai ki tou loto fale. ʻIo foki. Mālō Soana. Te mau mālōlō pē ʻi te pogipogi mo te kātaki pea mo te tuʻulaki ʻo te potu gāue. ʻE mahino kia nātou ko te kāiga ʻe fakatahi pea mo tātou ʻi te lakaga ʻaenī, Taʻofifenua, neʻe kua ke aʻu ki te kavega fakafenua ʻaenī ko te Takala ʻi te kolo ʻaenī ʻo tāua ko Lavegahau, pea kua ke kau leva ʻi te lakaga ʻaenī ki te faʻu matuʻa ʻo tokoni ai pē ki te hoko atu ʻo te ʻu gāue fakafenua ʻo te kolo. Koteā te ʻaluʻaga pea mo hina ʻau taʻofi, mo tau manatu, mo tau sio ki te faʻahiga tauhi ʻi te taʻiake ʻo te temi ʻaenī ia te ʻu aga fakafenua ʻa tātou? Mālō Soana. Kae ʻi muʻa taku tali atu ki te fehuʻi, tuku mai pē muʻa he kiʻi temi nounou pē ke tau age he fakaʻapaʻapa kia nātou fuli ʻe tonu ke tau ki ai te fakaʻapaʻapa ʻi te pogipogi. Ko taku sio ʻi te temi ʻaenī kua fetogi. Mai te tupuʻaga ʻaē mai ʻi te temi neʻe au maʻu ake ʻi taku mātuʻa pea mo nātou neʻe muʻamuʻa atu, kua ʻi ai te toe fetogia ʻo te maʻuli ʻi te temi ʻaenī, ʻe mole kei tatau. Pea ʻi tau sio la ʻaia ki te ʻu koga ʻaenī kua ke tuku mai kua fetogi, Taʻofifenua, ʻe ke sio pea ʻe ke mahino ko te ʻalu ʻo te temi pe ko te tagata pē ʻaē kua ina haga ʻo fetogi? ʻE au ʻamanaki Soana, ʻe ko te temi ʻe tuʻumaʻu pē ia. Kae ko te tagata ʻaē fetogi, ʻe haʻu te taʻi tupu pea puli atu ia. ʻO fefeia pē totatou maʻuli ʻo lagi aʻu ʻanai ki te gataʻaga. Kae ki te temi ʻe tuʻumaʻu pē ia. Ko te tagata ʻaē ʻe tupu ai ia te fetogi he haʻu ia te taʻi tupu mo tona ʻu faʻahiga agaaga. Koʻenā pē Soana taku tali atu ki te koga kua ke fehuʻi. Ko te ʻaluʻaga la hagē la ko te ʻu fetogi ʻaia ʻe ke tuku mai tamai ʻaenī ko Taʻofifenua, hagē la ko te ʻu fai fagona ki he ʻu gaohi meʻa pē ʻi te nofo fakafāmili pe ko te nofo fakakolo, tāfito pē ʻi te ʻu koga fakafenua ʻa tātou. ʻE ko te koga ʻaia Soana ʻaē au ui atu kua ʻi ai tona fetogi, ʻe neʻe au mālama mai mai ʻāfea, neʻe faigafua pē ʻi te ʻu meʻa fulifuli. Hagē ko he ʻaho lahi, pe ko te ʻu koga ki te fakafelāveʻi ʻaʻau ki hou kiʻi fāmili ʻi he ʻu toʻotoʻoga ʻe hoko. Neʻe ko ʻaho neʻe faigafua pē ia. Kae ko te temi la ʻaenī kua tou nofo ai, ʻe au taku pē sio tokotahi, kua mamafa te ʻu koga ʻe fakahoko ʻi te temi ʻaenī. ʻAē ʻo tupu la ʻi taku ui atu ʻaē kua fetogi te ʻu koga, He ko te temi ʻaenī kua lagi kau pea mo te falā, kua lahi age te ʻu koga ʻe fakahoko. Mole kei tatau mo te temi ʻaē ko ke fai pē, ʻaki pē te meʻa ʻaē ke maʻu. Kae ki te temi ʻaenī, ka fai he koga feiā, pe hoko he koga ʻe fakahoko ʻi hou fāmili, kua ke luluku koe ʻi te fakaʻuvea pea mo te fakapapālagi. Ko tona ʻuhiga lā tamai, ʻi tau fakasiosio atu leva ʻi te temi ʻaenī, ʻe ʻi ai he tuʻania lahi ʻe ke nofo ai, ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te faʻahiga tauhi te moʻoni ʻo te ʻu aga fakafenua ʻa tātou ʻi te temi ka haʻu? ʻE maʻua pē ke ʻi ai he ʻu tuʻania fakatagata pē. Mai te ʻuhiga ʻaē ʻi tokita maʻuli, ʻe takitahi nofo pē te tagata mo tona maʻuli ʻe ina faʻifaʻitaki. ʻAē ʻe feala ai ke kita tuʻania. Kae ko tona ʻuhiga foki ʻaē Soana, ko te temi foki ʻaenī kua maʻu fīmālie fakafaigafua ia te ʻu, au talanoa ki te koga ʻaenī ko te paʻaga. He ko ia tāfito ʻaē ʻe ina taki te ʻu koga ʻaē ʻo te ʻu meʻa feiā ʻe hoko, ko te foʻi falā. Ko te faʻahi lā ʻaia, kae ki te tuʻania ʻaia ʻe maʻua kita tuʻania. Kae ki taku fakakaukau tokotahi ko te koga ia ʻe ʻalu ia mo te temi. Kua ʻosi atu te ʻu koga ia neʻe fakahoko e te ʻu kui ʻi ʻaho. Kua nofo tātou ʻi te temi ʻaenī, kua nofo tātou kua tou maʻu te falā. Koia ia ʻaē ʻe ina fai te ʻu koga fulifuli ʻe kita manatu ki ai, mo kapau foki ʻe kita maʻu. Kapau lā kita faigataʻaʻia, ko ʻena lā ia te koga ʻaē ʻe fakatuʻania. Kua lahi pē pea mo te lau ʻi te temi ʻaenī Taʻofi Fenua, ʻe kua mamafa ia te fatogia. Koteā tau taʻofi ki ai? Io. ʻE moʻoni te kupu, ʻe kua mamafa ia te agaʻifenua. Kae ko tona ʻuhiga, ʻe mamafa pē ʻi te tagata. Ko te tagata pē ʻaē ʻe ina maliu atu ʻo fai ia te agaʻifenua ke mamafa. He ko te agaʻifenua ia ʻe maʻu mālie lelei pē ia. Kae ko te koga ʻaē ʻe ui ai kua mamafa, ko te tagata pē ʻaē ʻe ina fakamamafa. ʻO hagē ko te koga ʻaenī au ui atu ki te kai ʻumu, ki he ʻaho lahi. Neʻe ko ʻaho kita fai pē ʻi te ʻu kiʻi meʻa kita fealagia mo kita maʻu. Temi ʻaenī, ka ke fakahoko he koga feiā, kua sio atu kita ki te faʻahi ʻaē, ʻe taʻu mai he foʻi puaka māʻoluga ia. Kua tuku takita maliu atu ʻaē ʻo fai te meʻa ʻaē kita fealagia, kae kua maliu kita ʻo kumi haʻakita, kua fia tatau kita ki te meʻa ʻaē fai mai he ʻaluʻalu mo hakita maliu ʻalu ʻo kole he puaka totogi ʻi he faʻahi, ke kita fai ʻaki takita agaʻifenua, koia ʻaē tou ui ai kua mamafa. ʻO tatau ai pē pea mo te ʻu koga ʻe tou fefaiʻaki ʻi te ʻu fakafāmili, hagē ko hotou ʻu kiʻi fagona ʻe tou fakahoko. Neʻe ko ʻaho foki ʻaē neʻe au ui atu ʻananai ʻe kita faiʻaki pē te mutuʻi falā mo hakita kiʻi fulufuluʻi manu. Ko te temi ʻaenī kua maliu atu te tagata ia ʻo hilifaki atu ki ai he toe tuʻuga meʻa ʻi te koloa fakapapālagi, ke ʻalu kita, kua ʻalu kita mo he ʻu kamio. Ko ʻena lā ia te koga ʻaē ʻe tou lau ai, ʻe kua mamafa. ʻE mamafa, kae fakalogo pē ki tagata, he ko te tagata pē ʻaē fakalogo ki ai te meʻa fulifuli, Soana. Pe koteā lā hina ʻau sio, pe ko hina ʻau puleʻaki, tamai ʻaenī ko Taʻofi Fenua, ʻe ke fia tuku age pē kia nātou ʻaenī, ke nātou hoko atu foki tāfito pē te ʻu fānau, pe ko te tamai mo te faʻē, te faʻahiga foaki pē tokoni ki te ʻu fānau, ke olo foki ʻo fakamālō totatou kau ki te ʻu koga ʻaenī, ki te hoko atu te tauhi ʻo te ʻu aga fakafenua ʻaenī ʻa tātou ki te temi ka haʻu. Ko te kiʻi palalau nounou pē ia Soana ʻuhiga pea mo te hoko atu. Pe ko he tokoni, pe ko haku fakaʻamu. ʻE au fakaʻamu pē ki te taʻi tagata ʻaenī ʻo te temi mo te taʻi fafine ʻo te temi, ke nātou kātaki pē ʻo faʻifaʻitaki. Faʻifaʻitaki ia te ʻu koga ʻaenī ʻe hoko ʻi te maʻuli. He ko te agaʻifenua, ʻe au mahalo ko te lagi mafu ʻaia ʻa te fenua. ʻE mole feala ke ʻi ai he fenua ʻe maʻuli feia pē kae mole hana agaʻi fenua. Kapau mole ʻe ʻaluʻalu ia kae puli, ko te fenua ia ʻe mate noa ia. Koia ʻaē taku fakaʻamu, ke na logo pē te faigataʻa pea mo te ʻu koga ʻe tou felāveʻi mo ia, he ko te maʻua ia, ko te temi ia ʻe femāliuʻaki. Kae au kole pē ki te ʻu taʻitupu ʻaenī ʻo te temi mo nātou kei muli mai, ke mamahi mo kātaki ʻo taʻofi mo pukepuke ke maʻu ia tatatou agaʻi fenua ʻaenī ʻe tou tutupu mo ia, ʻo aʻu pē ʻanai ki te puli ʻo tātou ʻi te mālama ʻaenī. ʻE ke fakamoʻoni mai Taʻofi, ʻe hoki puli pē ʻanai ia te ʻUvea fakaʻosi ʻi mālama nei, pe hoki feala ke tou ui ʻe puli ai ʻanai mo tatatou agaʻi fenua? ʻE au fakamoʻoni ki ai Soana. Kae koia ʻaē ʻe tupu ai taku tuʻania, he ko te temi ʻaenī ʻe au tuʻania ki tatatou agaʻi fenua, he mai te ʻu fefolauʻaki mo te ʻu meʻa fulifuli ʻe olo ai ki te ʻu fenua matāpule, pea feala ke haʻu te taʻi tagata ʻo faʻifaʻitaki. Kae ki taku tui pau ʻaē ki te agaʻi fenua ʻa tātou, hoki puli pē te ʻUvea. He neʻe tupu te ʻUvea kua kakano ki te agaʻi fenua. Pea hoki feala ke mo fakalogo pē ki te ʻaluʻaga foki ʻo te maʻuli. Pe koteā tona maliu ʻi te vaevae ʻo totatou maʻuli e te pule ʻaenī ʻa tātou mai lagi. ʻIo, ʻe au fakamālō lahi atu Taʻofi Fenua Vehika, mālō ia tou ʻofa. Pea kāiga ʻe fakatahi pea mo māua ʻi te lakaga ʻaenī, ko te kātoa mālie lā ʻaenā ʻo te ʻaluʻaga pea mo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te tamai ʻaenī ko Taʻofi Fenua Vehika. Manatuʻi, fānau, pukepuke ke maʻu tau agaʻi fenua, he koia pē ʻe na fakahā ʻaki koe, ko tou fia fafineʻaga pē ʻaia mo tou fia tagata pē ʻaia mokā ke ʻalu ki faʻahi ʻi te mālama nei kātoa. Kua mā ʻofa atu. Pea kāiga, ʻi te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu leva ʻo te felāveʻi talanoa ʻa tātou ki te afiafi ʻaenī. ʻE hagē pē ko taku tuku atu ʻi te kamata, neʻe au fakaafe mai ki te laupapa ʻo te talanoa ia te tautehina ʻaenī ko Lupe Talbon pea mo Velonika Mailehako. Palalau tāfito ai pē ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te fafine, maʻuhiga ʻo te faʻē, kae tāfito ia nātou ʻe nātou tauhi ki ʻanatou ʻu vaivai, ki ʻanatou ʻu mātuʻa ʻi ʻonatou ʻu loto fale, ʻe kau ki ai ia te tautehina ʻaenī. Lupe Talbon, ʻuluaki pē au fakamālō atu, mālō e tau kātaki, pea mo te maʻu mālōlō pē foki ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana, siʻi kātaki pē, fia pē ki te ʻu tuʻaga neʻe gāue ia ku. Mālō pē te kātaki pea mo siʻi tuʻulaki ʻo te gāue. Velonika Mailehako, mālō e tau kātaki, pea mo te lava mai pē foki ʻi te afiafi. ʻIo foki, mālō Soana, siʻau kātaki pē, pea mo siʻi ʻu tuʻaga ʻaē neʻe gāue, mālō mo siʻakotou fetuʻulaki pē ia te gāue ʻaenī. Lupe, kua mahino kia nātou ki te kāiga ʻe fakatahi pea mo tātou ʻi te afiafi ia te kupu taki ʻaē ka tou palalau ki ai ʻi te ʻaho fakaʻosi ʻo te māhina ʻaenī ʻo Malesio. Kae ʻe au kole atu pē muʻa Lupe, na logo lā kua ʻiloʻi pē e te kāiga pe ko ai ia Lupe Talbon, kae mahino pē lagi ʻi Vaisei pe ko Taoa ʻe fehuʻi pē ʻanai, ko ai ʻapē ia te fafine ʻaenī ko Lupe Talbon? Ko ke ʻalu mamaʻo leva koe Soana. ʻIo, ko au ko te ʻofafine ʻo Soane Toevalu, pea ko taku faʻē ko Malia Fautele, mai te kolo ko Mataʻutu. Ko toku taʻu 61 ʻaenī, ʻe au ʻohoana ki te papālagi, mo kiʻi fānau pē tahi mo toku ʻu mokopuna. ʻIo. Velonika, ʻe feafeaʻi ia te potu ʻaenī ʻo koe? Mālō Soana, ko Velonika mai Lavegahau, ko ʻaku mātuʻa ko Kolopa mo Patita. Pea neʻe au haʻu mai te kiʻi fāmili ʻe toko nima. Ko au ko te tuʻulaga fā ʻo tamatou kiʻi fānau. Pea kua pupuli atu ia te foʻi tokolua ʻo tamatou kiʻi fānau. Pea ko au tokotahi ʻe maʻuli ʻi ʻUvea nei ʻo tauhi ki siʻamatou faʻē mahaki. Kae nonofo ia te tautuagaʻane lalahi ʻi Numea. ʻIo. Mālō ia Velonika. Lupe, ʻi te ʻaluʻaga pea mo te fakatahi ʻa tātou ʻi te afiafi, ko te māhina kātoa ʻaenī mo te palalau ia pē ia te maʻuhiga ʻo te fafine, maʻuhiga tāfito ʻo te faʻē ʻi te maʻuli ʻaē ʻo te kiʻi fāmili. ʻE feala lā ke ke tuku mai pē muʻa hina kiʻi kupu ʻe tahi pe koteā ia tau ia maʻu ʻi tou ʻuhiga fafine, tou ʻuhiga faʻē, ki te maʻuhiga ʻo te faʻē, ki te faʻufaʻu ʻo te maʻuli ʻo te kiʻi fāmili ʻi te ʻaho fuli. Soana, ʻi muʻa ʻanai ʻo te hoko atu ʻo te felogoi, ʻe fia fai atu pē ʻi henī he ʻu fakaʻapaʻapa ki te ʻu potu mamalu ʻo te ʻu motu ʻaenī ʻo tātou. Kae ki te koga ʻaenī kua ke fehuʻi mai Soana ē, ko te fafine kia au ko he tuʻulaga maʻuhiga ʻo te maʻuli, he ko tātou pē foki ʻaē ʻe foha ki te maʻuli. Pea ko te fafine ʻe ina fai te ʻu koga fuli, au mahalo ʻe toe tali atu pē anai e Velo te koga ʻaenī kua au vaevae atu ʻi te afiafi ki siʻi kāiga foki ʻaenī ʻe haga mai. ʻE hoki, ʻe ui pē foki ia tātou ʻe mole ʻaoga te fafine kailoa, kae kia au, ko te fafine ko tona tuʻulaga ʻe maʻuhiga ʻaupito. Tāfito pē ia he ko ia ʻe ina foha ki te maʻuli, ʻi taku pē taʻofi. Ko tala tau ia maʻu Lupe ʻo ʻuhiga pea mo te kiʻi ʻaho ʻaenī, kua fakamaʻuhiga kehe ai te kaletalio mālama nei te kiʻi ʻaho 8 ʻaenī ʻo Malesio, ke fakamaʻuhiga kehe ai ia te hahaʻi fafine neʻe fetauki ai ia nātou ko te hahaʻi fafine ʻi Falani, ke fakamatatau lā ia te foaki ʻo te ʻu mālohi ʻaē ki te tagata pea mo te fafine. Ko te koga foki ʻe lelei, ʻe hā mai ai foki ʻe kua fakamaʻuhiga ia tātou ʻaenī ko te hahaʻi fafine. Pea ko te fafine ʻUvea pē foki ia neʻe nofo fakalogologo pē ia he neʻe ko te meʻa fuli ia neʻe taki pē e te tagata ʻi te ʻu temi foki ia ʻaē. Kae au fiafia ʻaupito Soana ʻi te temi leva ʻaenī kua sio atu, kua fakamaʻuhiga te fafine ki te ʻu koga ʻaia. Pea kua ke ʻiloʻi pē ko ʻeni te fafine kua ina taki te ʻu gāue, ʻi te temi foki ʻaē ʻe tou palalau pē tātou ki te tagata. ʻI te ʻaho nei kua tou matatau, au fiafia kae heʻeki feʻauga. Io. Taku sio atu, heʻeki feʻauga, he ʻe au ui maʻaku, ko te fafine ʻe feala pē ke ina foaki he tokoni ʻe kita loto fiafia ai, pea mālūlū ai tokita loto ʻita. Ko te tagata ʻe haʻu pē foki ia tona mālohi, kae ko te fafine ʻe mālalo tuʻumaʻu. Koia ʻaē ʻe ʻaoga ʻaupito, pea au fiafia ai, kua tou sio ʻi te temi ʻaenī, pea kua fakamaʻuhiga ʻi ʻUvea nei e te hahaʻi fafine te ʻaho ʻaia ʻo te ʻaho 8 ʻo Malesio. Ko taku taʻofi ʻaia Soana, ʻi taku sio ʻaē ki te ʻu fenua matāpule, kua fakaʻaogaʻi foki ia, kua laka nātou ki muʻa. Kae kei tou ʻalu atu nei. Kae lelei pē tona kamata, ʻi tatatou tuku noa ʻi feiā ia tātou ʻaenī ko te hahaʻi fafine ʻUvea mo Futuna. Io. Mālō ia Lupe, kae Velonika, ʻe mahino kia au ia te potu ʻaenī ʻo koe, neʻe ke kau ki te ʻu koga fakafenua ʻo te kolo ʻaenī ʻo koutou ko Lavegahau, ʻe ʻi ai pea mo te ʻu kiʻi gāue fakaʻartisanat pē foki ʻe ke fai ʻi tou loto fale, te ʻu gāue fakafafine, hagē lā ko te potu ʻaenī ʻo te lalaga. ʻE feala pē ke ke tuku mai pē hina kiʻi kupu pē tahi ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu kiʻi gāue ʻaia, Velo. Mālō Soana. Te koga ʻaenī ʻe ke fehuʻi mai kia au, ʻe maʻuhiga ʻaupito ia te ʻu gāue fakafenua ʻa tātou. Koteʻuhi ʻe tou agaʻi fenua pē tātou ʻi te ʻaho fuli. Pea ka fai te agaʻi fenua, ʻe matalelei pē foki tau tuʻu ake ʻaē ʻo efi tau mutuʻi fala mo tou kauʻi holo, ʻo ʻalu mo ia ki tou kiʻi famili. ʻI te ui ʻaē ke fai he sila pe ko he moeʻaga fakapapālagi, ʻe mole mata feʻauga mo tokita ʻuhiga ʻUvea. Fafine ʻUvea, Soana. Kae ʻi tau fakasiosio atu lā Velo ʻi te temi ʻaenī, hagē ko tau tuku mai, kua fai pē ʻi te tahi ʻu fai fagona, fai ʻaki pē ia te sila, pe ko te foʻi tupenu ʻaenī ʻa te matāpule. ʻE ʻi ai hau tuʻania atu ki te hoko atu ʻo ʻuhiga pē pea mo te kiʻi koloa fakafenua ʻaia ʻa tātou, te mutuʻi fala, ki te ʻu fai fagona feiā? ʻE ʻi ai te ʻu tuʻania Soana, kae au ʻamanaki lelei pē ki te ʻu faʻē ʻo te lakaga ʻaenī, ʻe feala pē tanatou toe foaki ia te ʻu gāue fakaʻuvea ʻaia ki ʻanatou ʻu fānau, ke natou pukepuke atu ki te kāhaʻu, Soana. Io. Koteā lā te ʻaluʻaga pea mo tau sio Velo ki te fatogia ʻaē ʻa te fafine ʻUvea? Kua kaugamālie pē te ui, kua kinakina, pea ʻe mamahi. Koteā lā ia tau fakafuafua ki ai, ia ko ʻaenī, neʻe kua lahi pē ia te ʻu koga fakafenua ʻo te kolo, neʻe ke tau kau ki ai. Io Soana. ʻI te lakaga ʻaenī Soana, mole kei mamahi ia au ia te fatogia ʻi te temi ʻaenī. ʻE au fuafua pē lā au ki tomatou maʻuli fakakolo, pea kapau lā ko te lagi kua nofo vaelua ʻapē ʻo te fenua, ʻaē kua teia ke maʻamaʻa ia te fatogia ia te temi ʻaenī. Koteʻuhi ko te ʻu maʻuli fakakolo lā ia, hagē ko tamatou nofo fakakolo, Ko taʻau pe hoholo ʻe ke kumi. Naʻa hoko anai he ʻi ai te ʻu koga fakatahi ʻe maʻua ke matou olo ke hage ko te ʻu tuʻutāmaki mate. Pea ko te koga la ʻaeni ʻo te hage la ko te lalaga ʻaeni naʻa olo atu la ki tou loto fale, ʻe tuku mai ai tau kiʻi mutuʻi fala. Ko koe pe ʻaeni neʻe ke akoʻi te fai ʻo te kiʻi gāue ʻaia, pe neʻe ke fakatahi pe mo niʻihi ʻo te hahaʻi fafine ʻo Lavegahau ʻo akoako ia te fai ʻo te gāue ʻaia ko te lalaga? Io Soana, mālō. Ki te koga ʻaeni ʻo te lalaga, neʻe au ako pe au e taku faʻe. Koia pe ʻaeni ke sio ai, kua faʻifaʻitaliha pe au te kau fia lalaga pe au haku mutuʻi fala, pea au tuʻu pe au fai taku fala ʻi fale. Pe ko tau lalaga ʻaia Velo, ko tau lalaga pe ki tau kau ʻaia ki te ʻu koga fakafenua, pe ko te ʻu koga ʻo te maʻuli fakafamili, pe ke lalaga ke hage ko te kumi tokoni ia pe ki te maʻuli ʻo tou loto fale? Ko te koga leva ʻaia Soana ʻe moʻoni ʻe tokoni ki te maʻuli fakaloto fale kaʻe ke sio pe Soana kei kopikopi ia te, pea tau mo te ʻu faigataʻaʻia ʻi te temi ʻaeni kei au tauhi ai taku faʻe. Kaʻe tau la fakafuafua Velo, hage ko te ʻu ʻaho ʻe ke fakatahi tuʻumaʻu ai pea mo natou ʻaeni ko te hahaʻi fafine ʻo Lavegahau, mo ka fai la hakotou ʻu fakahaoga, ʻe feala pe te ʻu gāue fakafafine ʻaia ke tokoni ki te ʻu maʻuli fakafamili ʻo te ʻu loto fale? Soana, ʻe feala ia, he ko te ʻu fakahaoga la ia ʻaeni neʻe ʻosi atu ʻo tomatou ia faʻahi. ʻE fai te ʻu fakahaoga ia kaʻe kua mahino ia, kua tahi mahino pe ia ki te fafine, taʻana fala kua fakaau, kua tuʻu taʻofi pe ia. Fakamālō lahi atu ia Velo. Lupe, ʻaluʻaga pea mo te koga ʻaeni neʻe fia ʻiloʻilo ake ki te potu ʻo te tehina ʻaeni ko Velo, ia koe foki ʻaeni, ʻe mahino ia ʻe ke fāfā koe ʻo fai te gāue ʻaeni ko te lalaga, te fakaʻaoga ʻo te kiʻi lau ʻakau, kaʻe au mahalo pe te nofo ʻaeni ia koe ʻe ke toe kau kia natou, ʻe feala ke olo, ke tokoni foki kia natou ʻaeni ʻe kumi maʻuli ʻaki ia te ʻu gāue fakafafine ʻaeni, hage ke fia fai hau kiʻi mutuʻi fala pea ke ʻalu kumi he tahi ia natou. Koteā ia tau taʻofi ki te koga ʻaia Lupe? ʻE foʻi lelei ʻosi pe foki ia kia matou la ʻaeni ʻo hage ko au mole au poto foki au ʻi te lalaga. Neʻe au haʻu pe foki au mai Numea, neʻe te ʻu koga ia ʻaia neʻe mole au sio foki au ki tomatou maʻuli. Kaʻe au fiafia he ka kita loto la ke hakita kiʻi mutuʻi fala pe ko he tahi atu koga fakafenua ʻe mole kita maʻu, ʻe feala pe ia kita ʻaeni ʻe gāue papalagi ke kita ʻalu toe tokoni ki te maʻuli ʻaia ʻo te fafine ʻae ʻe ina fai tana gāue fakafenua. Ko te koga ia ʻaia Soana, au mahalo kua lahi tona fai ʻi te temi ʻaeni, he kua toe gāue foki pea mo te hahaʻi fafine, ʻe kua olo pe natou, kapau la ʻe teuteu atu ki he ʻaho lahi, ʻe kua natou ʻiloʻi ʻe feala ke, ʻe tonu ke tānaki te ʻu koga ʻaia mo teuteuʻi la ʻo he ʻēkelesia, au palalau feia atu pe. ʻE kua ʻi ai, au ʻiloʻi au, ʻe kua ʻi ai ʻihi, ʻe kua olo pe natou ʻo fai ʻanatou ʻu vakavakaʻi atu pe foki pe ko ai ʻae maʻu te ʻu mutuʻi fala ke toe kau foki ia natou ki te ʻu koga ʻaeni fakafenua. Pe hage ko he fetokoniʻaki ʻaia ʻa te fafine ʻae ʻe gāue maʻu gāue papalagi pea mo te fafine ʻae ʻe nofo ia ʻi tona loto fale ʻo kumi maʻuli. Koia la pea ka au logo atu foki au ʻi tanatou palalau, ʻe natou ui pe natou, ʻe lahi age foki tanatou maʻu tanatou ʻu kiʻi foʻi piesi. Ia matou ʻaeni neʻe gāue, he ʻe tou li totogi foki tatou ʻi te māhina fuli kaʻe ko natou ʻi te ʻaho fuli pe ia. Malia Lupe, ko te ʻaluʻaga pea mo te tafito leva ʻo te kiʻi temi felogoi ʻo tatou pea mo koulua tau tehina, ko te tauhi ʻae kia natou ʻaeni ko te kau vaivai. He ʻe mahino kia au ia te potu ʻaeni ʻo koe, kua ke letelete pea ʻe ko koe pe ʻe ke tauhi ki te potu ʻaeni ʻo tau faʻe, kua takoto ʻi te tahi faʻahiga vaega ʻo te maʻuli kua vaivai pea kua mahaki. ʻE feala la ke ke fakamatala mai muʻa Malia Lupe ia te koga ʻaia, pe ko he koga neʻe ke nofo ʻo teuteu ki ai? Soana, ko te koga ia ʻaeni ʻe ke fehuʻi mai, oho. Kailoa neʻe mole au teuteu au, neʻe mole au teuteuʻi atu au te koga ʻaeni au maʻuli ʻi te temi ʻaeni, he neʻe mole au ʻiloʻi foki au neʻe feia. ʻI te temi ʻae neʻe kei au gāue ai, neʻe ʻi ai te kilisitiano ia, neʻe ina taupau, neʻe haʻu ʻo nofo mo taku faʻe ʻi te ʻaho katoa, kaʻe au haʻu au gāue. Ko tona la ʻuhiga kau liliu atu ki fale, ʻe hage foki ʻe maʻamaʻa kia au te gāue, he mole au sio foki au ʻalu pea kua afiafi feia. Temi leva ʻaeni Soana, mole au fia gutumālie atu ki te mamata mai ʻa te hahaʻi ʻi te afiafi. Temi ʻaeni kua au nofo ai ʻi te ʻaho katoa mo taku faʻe. ʻE au sio atu leva au ʻe mamafa. Mole ko haku fehiʻa ki ai, kailoa. Kaʻe au sio atu he mamafa, he ʻe tafito la ia natou ʻaeni hage ko au ʻe ulu tokotahi, mai te Monite ki te ʻaho Tapu, mai te uhu foki ki te afiafi, maʻu ia pe la ʻi te lolotoga ʻo te ʻu hola ʻae ke kita mohe ai. ʻE tonu mo kapau ʻe ke loto ke lelei tau faʻe, ʻe tonu ia ke fai koe te ʻu koga. Pea au ʻiloʻi pe au, ʻe au toʻo fakafiafia pe foki, he ko taku gaue, he ʻe kita tupu ake foki la ʻae ʻo fia fafine, fia vali kula, mo feia, mo feia. Ko natou. Pea ʻe tonu pe ke tou toe foaki age te koga ʻaia ʻi te temi leva ʻaeni kua natou vaivai ai. Kaʻe ʻi ai ʻihi temi, Soana, mole au ʻiloʻi leva au kia Velo, kaʻe ʻi ai ʻihi temi ia, ʻe kua kita muna foki kita. He ʻe fakakinakina, hage ko he ʻu kiʻi tamaliki. Pea kita toe tali pe he feia. Kaʻe neʻe au kole la au ʻae ke au alu malolo gaue, he neʻe mole kei au lavaʻi taku tuli mai te gaue, pea au toe tuli ʻae ki tona fetogi. Mole feala, ʻe faifai nei ia, pea tukiʻi au ia ʻi te ala he motoka. Koia ʻae au ui maʻaku ki te hahaʻi fua pe, ʻe hage ko maua ʻaeni tautehina. ʻE tonu ia ke matou kataki, pea tonu ia ke matou, ke vakaʻi mai pe he ʻu puleʻaki, e te kaufono, mo hage la ʻo te kaufono, ke natou vakaʻi, ka tou palalau tatou ki he ʻapi la ke ʻave ki ai ia tatou ʻu matuʻa, mole meʻa he mole ko te hahaʻi fuli ʻe fia ʻave. Kaʻe kua lahi te ʻu matuʻa kua siʻakina. Pea ʻe fakaufiufi leva ʻi taku ui atu. He neʻe au takoto ʻi sia, neʻe au sio te faʻahiga tuku mai leva e ʻihi, tapuhage mo te palalau. ʻAnatou ʻu matuʻa. Mole ko te gaue foki ia te lopitali ke ʻomai natou tokaga, ko te gaue ia tatou ʻaeni ko te ʻu fanau. He ko tatou olo pe foki, ʻe tou olo fuli pe ʻi te kiʻi ala pe tahi. ʻE au palalau atu nei au, pea mole au ʻiloʻi foki au pe feafeaʻi nei toku temi, ʻae leva ʻe au takoto ai. Koia la ʻae, ʻe au kole pe au ki te hahaʻi ʻaeni kua natou maʻu te ʻu faigamalie, ʻae tou kole age kia natou ke olo ki loto ʻo fai tatatou tagi. ʻE lelei te potu tupulaga, mole au fakafisi au ki ai. Kaʻe tonu pe ke tou toe manatuʻi age natou ʻae. Mole au kole au ke ʻave, ko au ia mole au fia ʻave au taku faʻe ki te, kaʻe ʻi ai pe ʻihi temi, ʻe kita fia manava, kita fia alu fai hakita tahi atu koga, kaʻe ʻave la ia natou ke mo fakafiafia, pe fai fakapalokia, ke natou felaveʻi pe. Ko te ʻu koga pe ia ʻaia, Soana, ʻe au ui maʻaku, ʻe tonu ke fakahoko. He kei toe pe te ʻu tahi ia ʻu meʻa ʻe tonu ke natou manatuʻi mai ia matou foki la ʻaeni, kua matou taupau leva ʻae ʻi te temi fuli pe ki ʻotatou ʻu tupuʻaga. ʻE na logo la tau kua letelete te temi ʻaeni, he mahino mai tau tuku mai e Lupe, neʻe ke toʻo la tou letelete ke maʻu feʻauga hou temi ki te tauhi ki tau faʻe. Kaʻe na logo la ia kua ke letelete, kaʻe ʻi tau sio ʻi te temi leva ʻaeni, ʻe tatau ai pe ia, ʻe hoko atu ai pe te faigataʻa ia te faʻahiga vaevae ʻo tou temi pea mo tau tokaga ʻae ki tau faʻe. Sio koe Soana, neʻe au fakafehuʻi te fafine ʻi taku kiʻi émission pe maua mo Lusia. Pea neʻe na palalau mai ʻi tatatou palalau ki te ʻu fale foki la ʻaia. Pea hage foki ia neʻe au ui pe maʻaku ʻo tana pe palalau, kaʻe kailoa, kua fakamoʻoni la au ʻi te ʻaho nei. He na ʻi mai, ko tona kiʻi tehina, ʻe na taupau ki tana faʻe, kaʻe ʻi ai foki ʻihi temi ia. ʻE hage foki ia kua haʻu te ʻita ia, pea faifai pea kita muna, pea kita leʻo lahi. Kaʻe tonu foki ia ke fai e tatou e te ʻu puleʻaki, ke fai foki he ʻu puleʻaki, ke vakaʻi mai la siʻi hahaʻi ʻaeni ʻe taupau feia ki te ʻu matuʻa. Ke ʻi ai pe he ʻu kiʻi holaʻaga, he kiʻi temi kita alu pe kita ʻo manava pe kita alu fale ʻo fai inu kafe, ko te ʻu kiʻi koga pe ʻaia. Kaʻe ko te fafine, neʻe mole au fakatui au ʻi te temi ʻae neʻe au fakafehuʻi ai. Ko tau la hoki fakatui. Ko taku fakatui leva ʻi te ʻaho nei. Pea ki te ui la ʻaeni e tatou, ke tuku koa he fakaufiufi, kailoa Soana. Mole ko ia foki la ʻihi ia. ʻE olo pe natou, ko te li pe ia te letelete foki ʻo te kiʻi finematuʻa, pe ko te kiʻi matuʻa. Kaʻe mole tokaga foki natou, tuʻumaʻu. Ki tona maʻuli ʻae te ʻaho fuli. Ki tona maʻuli koia la, neʻe au ʻio atu ʻae tau ui mai ʻae kau haʻu ke tou palalau. He ʻe au fia palalau au ki te koga ʻaia. Kua au ʻiloʻi leva ʻi te lakaga ʻaeni. ʻE mole feala, mole feala ke ui pe tatou, ʻo, ko te meʻa ʻe faiga foki kailoa ko te loi. Ko te hahaʻi ʻaeni la ʻe natou maʻuli ʻi te koga ʻaeni ʻe ma maʻuli ʻi tau tehina. ka ke loi. Tāfito leva mo ka ʻalu leva te finematuʻa pe ko te matuʻa ʻo takoto, mole kei lava tuʻu foki la ia. Ko te koga leva foki ʻaia ʻe toe ʻāsili age tau kiʻi tāmamahi. He ʻi ʻihi temi au pau ʻi taku kiʻi tama ke haʻu tokoni mai ʻi te temi ʻaia neʻe takoto feia taku faʻē. Pea fai pe foki he faikole foki nātou, pea faifai pe kua toe tuʻu. Au fakafetaʻi ki te ʻAtua. He ka naʻa foki la ia Soana mole au haʻu foki au fia fafine atu fēnei ʻi te televisio. Pe ka neʻe ʻi ai pe la hoʻo kiʻi tehina ke tokoni kia koe. ʻAmusia foki la nātou ia ʻaē kaugamālie. Kaʻe ʻe toe lelei pe mo tau tokotahi. He ka ke fia fai he meʻa ki tau faʻē, pe ke fai pe koe mole haʻu he tahi atu ʻi mai, neʻe feia ʻo. He mole ʻalu atu ʻo sio atu kia koe. Fakamālō atu ia Lupe, kaʻe Velonika, ʻe mahino foki kia au ia te potu ʻaenī ʻo koe, ʻe ke tauhi pe foki ki tau faʻē, ʻo hagē pe ko te potu ʻaenī ʻo Lupe ki te potu ʻo tana faʻē, ʻe feala pe ke ke vaevae mai pea mo mātou, pe neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo tau fakahoko ia te koga ʻaia, mai tau tamai ʻo hoko mai ia pea mo tau faʻē ki te ʻaho ʻaenī. Mālō ia Soana. Ki te koga leva ʻaenī ʻo ʻuhiga pea mo te mahaki ʻo taku ʻu mātuʻa. Koteʻuhi neʻe kamata foki ia taku faʻē, neʻe ʻalu ia ki Numea mālōlō pea ʻaumai te logo mai Numea ʻaē kua kamata takoto leva ki lalo. Pea neʻe kole mai ai pe ia ke haʻu pe la ʻo takoto ia au. Pea 2016, pea toe takoto mai leva ia siʻaku tamai ʻi tona mahaki. Kaʻe lelei Soana he neʻe fakamaʻamaʻa pe ia, neʻe mole fualoa haʻana ia takoto ke au tauhi ia nāua tokolua. Pea mavae taku tamai kaʻe au hoko atu pe mo taku faʻē. Soana, ʻe hagē pe ko te ʻu koga ʻaenī kua tō atu ʻi te faʻahi ʻo Lupe. ʻE kapau ʻe kita maʻu ia te ʻofa mo te faʻa kātaki, pea kita lavaʻi pe ia te tauhi ʻo takita faʻē. Ko te ʻu virtute maʻuhiga ʻaia kia koutou ʻaenī kua kaku koutou ki te vaega ʻaenī. Koia ʻaia Soana. Kaʻe neʻe tau nofo mai Velonika, neʻe ʻi ai hau ʻamanaki, pe ko hau nofo teuteu hagē la ko te potu ʻaenī neʻe fakalave age ki te potu ʻo Lupe, ʻe ke kaku anai ki te koga ʻaenī? Kailoa. Ka hoko te temi takoto ʻo tau faʻē. Kailoa Soana. Neʻe au ʻamanaki la au mole vave feia he takoto ʻo taku faʻē he neʻe kei mālohi pe ia. Kaʻe lagi ko he ʻahiʻahiʻi pe ʻo te maʻuli fakafāmili. Io. Lupe, ʻi te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo te palalau pe ʻuhiga pea mo te koga ʻaenī te tauhi kia nātou ʻaenī ko te tamai mo te faʻē kua takoto ʻi te vaega ʻaenī ʻo te vaivai pe kua mahaki, ʻe nau kaku atu foki tou loto fale, nau sio ʻe ʻi ai ia te ʻu kiʻi palepale, hagē pe ko te ʻu kiʻi palepale ʻaenī ʻi te fale mahaki ʻo Sia, neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo tau puleʻaki ia te koga ʻaia, ʻe mahino kia au ʻe lagi toe feala foki toe tokoni kia koe ki te taupau ʻaē ki tau faʻē. Ko te tokoni ʻaupito, te tokoni maʻuhiga ʻaupito ia Soana, ke maʻu e kita te ʻu koga foki ʻaia he ʻaoga mai ki te ʻu tupuʻaga ʻo tātou kua tuku lalo. Neʻe tuku taku faʻē ʻi Sia, pea ui mai leva foki ia e te lopitali, tonu ke mavae māua. Pea au kole age au, mole feala taku ʻave taku faʻē ki Sia, ki tomā loto fale, he mole au maʻu te taʻi palepale ʻaē ʻi te fakafalani ia lit médicalisé. Ko te palepale pe ia ʻaē mahani. Kaʻe ʻi te temi leva ʻaē kua feia nātou, ʻe tonu ia, he ʻe lelei ki te kilisitiano ʻaē mahaki pea mo koe. He ke ʻalu foki koe ʻo fetogi, mole ke ʻalu foki koe ʻo punou feia tuʻumaʻu, Soana. He ʻe mamahi ai pe ke mahaki ai koe. Kaʻe koia ʻaē, faiga leva te au ke ʻaumai foki ke maʻu mai he palepale. Faigataʻa. ʻI mai e tahi fafine 300,000 te palepale. Ke maʻu atu foki la te 300,000 feafeaʻi ʻi te temi ʻaia. Pea haʻu leva fai te fakakaukau Soana, ʻo fai tohi kia Petelo. Mai le hako. Mai le hako. ʻI Falani he au ʻiloʻi ko te ASSAD. ʻO fai pe taku kole mo talitali pe he mole au ʻiloʻi pe ʻaumai, he ʻi mai koa ia, ʻe ke fai koe taʻau kole, pea lagi taʻu katoa taʻau nofo talitali. Pea au fai taku kole. ʻAē ʻo fēnei leva, lagi pau mai leva kia Velo pea mo siʻona, mo siʻi hoa ʻo Velo, ke faigaʻi. Kaʻe neʻe tō lelei pe, he neʻe ko te temi ʻaia neʻe au kumia he palepale, kaʻe kua puli atu leva siʻana tamai. Neʻe feia la te au mahalo ʻi taku mahino, neʻe feia te fai fetogi leva ʻaē ʻo te ʻaumai leva siʻi kiʻi palepale. ʻO kaku mai ki te ʻaho nei, au fakamālō pe au ke tuʻo lahi ki te kautahi ʻaia ʻo te ASSAD. He kana ala te ʻu koga ʻaia, ʻe kei tou hage pe tatou ko te temi ʻāfea kaʻe mamahi ʻaupito foki. Kaʻe ʻi te temi ʻaeni kua kita faʻifaʻitaliha leva. Pea ʻe lelei foki ki te mahaki, he ʻe tonu he feala pe ke takoto, pea ke lagaʻi mai tau faʻe, ʻe feia la tamatou maʻuli. ʻAe, ʻo kaku mai ki te ʻaho nei Soana, kua maʻu te kiʻi palepale. Ko te ʻu koga ʻae hage la ko te saliote, ke mo tana déambulateur, te ʻu meʻa fuli ʻaia Soana. Ko te ʻu koga ia neʻe ʻaumai, neʻe haʻu mo ia mai Numea. Kaʻe neʻe au fakapapau age au ki siʻi Velo, pea mo Ioane. Mo Ioane, ʻo feia pe ki te potu ʻaeni ʻo Petelo. Ka hoko anai he koga ki taku faʻe, ʻe au foaki au te ʻu koga, he au ʻiloʻi au, ʻe maʻuhiga ʻaupito ki te hahaʻi ʻae kua vaivavai, pea mo te hahaʻi ʻae kua maʻimoa. Io. Mālō ia Lupe, Asad, kua mahino pe kia nātou ko te kāiga ʻaeni kua kamata palalauʻi pe kaʻe heʻeki mahino feafeaʻi ia te koga ʻaeni ʻo te Asad ʻaeni ʻe nofo tonu ai ia te tuagaʻane ʻaeni ko Petelo Mailehako, kaʻe tuku pe ke tuku faigamālie ki te potu ʻaeni ʻo Velo, he ʻe mahino mai ko nā tau mātuʻa ʻaeni pea mo Ioane ʻe nā tokaga ki te kautahi ʻaeni. Velo, ʻe feala la ke ke fakamahino mai pe ia te gāue tāfito ʻa te Asad kia nātou ʻaeni ko te kau vaivai, ʻo hage ko te koga ʻaeni neʻe tuku mai e Lupe. Mālō Soana. Te koga ʻaeni ʻo te kiʻi kautahi foki ʻaeni ʻe mā tuʻulaki, ko te ʻu palepale, feia pe pea mo te ʻu saliote, mo te ʻu meʻa fuli pe ʻae ʻaoga ki te kau mahaki. Pea ʻe mā nofo pe Lupe ʻo fakalogo, ko ʻae ʻe ʻaoga ki ai ia he koga, pea ʻe lelei pe tana fakatau age kia māua. Ko te ʻuhi kua mahino fuli pe ki te kāiga. Pea ʻe gata pe ki te kau vaivai, pe toe kau ki ai pea mo te kau maʻimoa? ʻE fai tatau pe Soana. Io. Ka hage la ko toku potu ʻi toku loto fale ʻi ai haku kiʻi vaivai Velonika, ʻe fakafaigafua pe taku ia ʻalu atu kia koulua, pea ʻe tonu mo foki ke koulua ʻomai ʻo vakaʻi ʻi te loto fale, ia te ʻu kiʻi koga ʻae ʻe feala ke ʻaoga ki ai. Feala pe ia Soana, ko ia ʻaia. Pea ko te ʻu kiʻi palepale la ʻaia ʻe ʻave ia pea ʻo ʻave ki te mahaki, hage la ko te palepale ʻaeni neʻe kotou ʻave ki te faʻe ʻaeni ʻa Lupe, pea ʻosi ia pea talu ai, pe ka hoko pe anai he temi kua mavae ai pea toe toʻo ia koutou ia te ʻu meʻa gāue ʻaia. Mālō Soana. Ki te koga ʻaeni ʻo ʻuhiga la mo te ʻu palepale ʻave ki siʻi ʻu mahaki, ʻe maʻua ia ka kua puli leva ia siʻi faʻe hage ko Lupe. Pea ʻe maʻua ia ke fakatau mai kia māua ke mātou liliu ʻo ʻaumai ia te ʻu koga ke fakamaʻa ʻo toe talifaki pe ia nātou ʻae ʻe fakaau mai ʻe ʻaoga age ki ai ia te ʻu meʻa gāue ʻaia. Pe ka hage la ia he meʻa gāue maumau ʻi te ʻu palepale, pe ko te ʻu saliote ʻae kotou foaki ki te kau vaivai, pe ko te kau maʻimoa, ko ai ʻae tokaga tāfito ki te potu ʻaia Velo? Faʻahi ʻaia Soana, ʻe moʻoni foki tau fehuʻi, he ʻe maʻuhiga ʻaupito, he ʻe ʻi ai te ʻu loto fale ʻe ʻave ki ai ia siʻi ʻu meʻa pea nātou fakaʻaoga lelei, pea nātou. Kaʻe ʻi ai tahi ʻu loto fale ʻe ʻaumai siʻi ʻu koga kua puli hona tahi koga, pe ʻe maumau he tahi. ʻAumai pe ko siʻoku ʻohoana pe ʻae ʻe na toe faʻu. Pe kua ʻi ai la he fale ʻi ʻUvea nei Velonika ʻe feala ke ke fakahā mai te afiafi ʻaeni, ʻe tānaki ai ia te meʻa gāue fuli ʻaia? Kailoa Soana. Ko te faigataʻa ia la ʻaia ʻo siʻi kautahi ʻi tona fakatuʻu ʻae ʻi ʻUvea nei. Heʻeki maʻu ia he fale fakalelei ke ʻaumai foki ia te ʻu puha ʻae fetuku mai Falani, pea ʻave ʻo tānaki ki ai. Pea hage la ko te koga ʻaia pe neʻe kua fai la he kiʻi kole tokoni ia koutou ʻaeni ʻo te ASAD ʻi ʻUvea nei ki te potu ʻo te fale fono pe ki ni kautahi ke tokoni mai ke lagaʻi foki hai fale ʻi ʻUvea nei ke tānaki fuli foki ki ai ia te meʻa gāue fuli ʻaia, ko ʻeni ʻe mahino mai ʻe ʻi ai pea mo te foʻi puha ʻa koutou ʻe ʻamanaki tau mai ʻi te potu ʻaeni ʻo te sitima. Koga ʻaia Soana, ʻuluaki pe ʻe au fakafetaʻi mo fakamālō ki te fale fono, he ʻi ai pe siʻanatou kiʻi tokoni kua fai ki te ASAD. Pea ko te tokoni ʻaia, ʻe tokoni ia ki te faʻahi ʻo Petelo ki Falani, ki te ʻaumai ʻae ʻo te foʻi puha. Pea ʻi te nofo la ʻaeni ʻa koutou ʻi ʻUvea nei ʻe kei ʻaoga atu ni ke olo tokoni atu kia koutou, ʻo ʻuhiga pea mo te fakahoko foki ʻo te gāue ʻaia, ko koulua pe tau mātuʻa pe ʻi ai ni ʻihi ʻi te nofo ʻi palokia kua vaevae pe ki te fai ʻo te gāue ʻaeni ʻa koutou mo te ASAD? Soana, kei faigataʻa ia te tuʻu ʻo te ASAD ʻi ʻUvea nei, he heʻeki ʻi ai he foʻi pilo. ʻEi, koia la ʻae ʻe faifaigataʻa ai, ko māua tokoloa pe ʻaeni. Kaʻe ʻi ai te ʻu faigataʻa ʻo hage la ko te tau mai ʻo te foʻi puha. ʻE maʻua foki ia ke ʻi ai ni tagata ke olo tokoni ki siʻi laku mai ʻae ʻo te ʻuta. ʻIo. Pea feafeaʻi ia te potu ʻaenī ʻo Futuna, Velo? Ko te faʻahi ʻo Futuna, kua ʻi ai pē ia te tagata ʻe nofo fakafofoga ai, ko Petelo Nau. ʻIo. Koʻenī Velo kua mahino mai ia koe ʻe ʻaoga ke olo atu niʻihi ʻo tokoni, koʻenī pē Simau ʻaenī tau tehina mo kapau ʻe ʻaoga atu ʻo mānima ki te fai ʻo te gāue ʻaia mo tokoni foki ki te potu ʻaenī ʻo te ASADE, ʻe mahino ʻe tonu ke koulua maʻu foki e koulua ia te kaugamālie ʻo te kau vaivai ʻi ʻUvea nei, ke fai foki ki takolua olo ʻaē fakasiosio, naʻa ʻe ʻaoga he palepale, pe ko he saliote, pe ko te ʻu kiʻi meʻa ʻaē te ʻu déambulateur, te ʻu fakafalani ʻaē ki te haʻele, ʻe lagi feala pē ke fakafeʻiloaki mai ki te potu ʻo koulua. Koia ʻaia Soana pea ʻe lelei pē he kua mātou kamata gāue pē mo Sia, ʻi te kiʻi temi neʻe gāue ai ia māua mo Soane Paulo pea kua mavae atu ia ia māua. Tau tehina, koʻenī kua fakaʻosiʻosi pē leva ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi felogoi ʻo tātou, maʻuhiga ʻaupito tāfito ki te tauhi kia nātou ʻaenī ko te kau vaivai. Kaʻe au tuku atu pē naʻa ʻi ai pē hina ʻu kiʻi tokoni pē Lupe kia nātou ko ʻou tehina ʻe tahi nofo pē mo tana ʻu kiʻi mātuʻa vaivai ʻi ʻonatou loto fale, ia te ʻaluʻaga ʻo te maʻu pē ʻo te mālohi ki te hoko atu pē ʻo te kiʻi gāue maʻuhiga ʻaia. Mālō Soana. Ko haku kiʻi tuku fakamuli pē Soana ʻo ʻuhiga ia pea mo te ʻu tupuʻaga ʻo tātou. Ke tou kātaki pē tātou ʻo taupau ia nātou he ʻe hagē pē ko he koga ʻe au mahino pea kua mahino leva ʻi te lakaga ʻaenī ʻe tou fēnei foki lā, tou hoʻihoʻi fua, tou fia fafine fia tagata ko nātou. Pea ʻaua naʻa galo ia tātou te ʻu hahaʻi ʻaia neʻe nātou ʻaumai tātou ki te mālama foki ʻaenī. Ke tou nofo pē ʻo manatuʻi pē kapau kua kita piko, pea lagi lelei pē takita ʻalu muʻa ʻo pakalaga ʻi tuʻa, pea ʻosi pea kita haʻu. Kaʻe ki te ui leva ʻaē ke kita munaʻi, ʻe ʻi ai foki he kua ui au fēia. Ko toku ʻapi au pakalaga pē au mai te uhu ki te pōʻuli kaʻe kehe pē ke kita taupau ʻa kita ʻu mātuʻa ʻo kaku ki sona heʻe gata. Ko te koga pē ia ʻaia, pea mo ʻofa tuʻumaʻu kia nātou. Pea mo foaki age kia nātou ʻi te temi ʻaenī kei maʻuli ai te ʻu koga ʻaē nātou fia fai ki ai. Mole hoki mamate, pea ke holo leva tātou fai fetagihi kaʻe kua tauhala. ʻE lagi toe fēia pē pea mo siʻo potu Velo ki te koga ʻaenī kua tuku mai e Lupe. Koia ʻaia Soana, hagē pē ko siʻo faʻahi ʻaē kua tō mai ʻi te faʻahi ʻo Lupe, pea au toʻo pē ia te faigamālie ʻaenī ke au fai ai pē hina ʻaku fakafetaʻi mo fakamālō ki te faʻahi ʻo Petelo mo Ivoni mai Falani, fēia pē ki siʻo fāmili fuli pē. Fai tatau pē ia nātou ko te kau ʻUvea mo Futuna, mo te kau papālagi ʻaē tokoni kia nāua. Fēia pē mo siʻi nātou ʻi ʻUvea nei kua tokoni mai pē ki te kautahi ʻaenī ʻa māua. Te faʻahi ʻo te Sitas neʻe tōtō pē siʻoku faʻahi ʻananai. Kaʻe neʻe hoki fai mai pē tanatou tokoni ke ʻave katelo ki te ʻaumai ʻo te puha ʻaenī. Fakamālō lahi atu ia Lupe pea mo Velonika, pea ke manuʻia pē ia tona hoko atu. Pea ko tātou kāiga ʻi te lakaga ʻaenī, ʻe tou lakalaka ʻi te malaʻe ʻaenā ʻi Fitugamamahi, pea ko ʻaenī neʻe tā tonu ia ʻi te fakahaoga meʻe ʻo te taʻu 2014. Fakaʻosi mai la logo. Mago! Tukutuku ki lalo! Tukutuku ki lalo! Ue! Hao! Mago pasi! Pasi! Mago! Pea fakalelei atu kāiga, ko te meʻe ʻaenī ʻa te ʻu vaivaiʻaga mai te palokia ʻo Hihifo neʻe tā tonu ia ʻi te taʻu 2017. Tou hoko atu te lakaga ʻaenī ʻaki te ʻu pāki tāʻofi ʻo te fai ʻofa ʻa te fakaʻaliki ʻaenī ʻo ʻUvea nei ki te ʻafio ʻaenī ʻa Lavelua Tomasi Kulimoetoke ʻo feia pē ki te potu ʻo te kōvanā ʻi te taʻu 2002. À l'occasion de ses vœux traditionnels, la chefferie de Wallis était au grand complet. Honneur à Sa Majesté Lavelua qui fêtait cette année ses 42 ans de règne. En présentant les vœux, le Premier ministre Kalaekivalu a rappelé l'importance et le pouvoir du souverain sur ses sujets. L'occasion se présentait à la chefferie de rendre grâce au numéro un du royaume d'Ouvéa. Ko tamatou fakafetaulaki ki te ʻafio Lavelua. ʻE na logo pē kua homuli te ʻaluʻaga te maʻuli ʻo tona ʻuhiga tagata he kua matuʻa. Kaʻe ki tana fakakaukau ʻe hage kia matou ʻe toe hoho ake ki ʻoluga tona mālohi mai ʻo tana sio ʻi tona puleʻaga. Ko he meʻa fakafimālie la kia matou ʻi te ʻaluʻaga tamatou sio leva ʻi te ʻaho nei ki te aga tana tokoni mai mo tona finegalo kua hifo mai ki te potu ʻo Kalaekivalu mo tana kau ʻaliki, feia pē ki te ʻu faipule mo te kau pulekolo. Kua toe mālohi age te aga tana kole ke matou loto mālohi te taupau ʻo te fenua, ʻe matou sio age pē ki tona ʻuhiga, kaʻe ki tana ʻu fakakaukau kei matou falala mālohi ke. Salutations et meilleurs vœux également au préfet. Honoré, le chef du territoire a évoqué les spécificités du fenua. De telles présences sont pour lui un symbole fort des Wallisiens. Cela aide à surmonter les moments les plus difficiles. Santé, prospérité, bonheur et sérénité pour tous, des vœux transmis entre autorités pour la continuité de leur mission à mener pour le bien du fenua. Pea tou launonu leva kāiga ʻi te afiafi ʻaenī fakatahi pea mo te māholo mālie ʻaenī ʻa te Lipanoa ki tana kiʻi hiva ʻaenī Kau ʻave koe maʻaku, pea tou olo fuli atu ai pē. Kua ke ʻalu pe leva koe Lipanoa ʻi te lea ʻaia Ikena, ko koe pe ia mo te māhina. Ko te kātoa atu la ʻaena kāiga ʻi te ʻaluʻaga pea mo te felāveʻi ʻa tātou ki te afiafi ʻaeni, ke tō lelei pe tona hoko atu, ʻofa pea mo tauʻine atu. Hoki tou toe fakatahi mai pe la ʻapogipogi.